Suna tamarmi aallartiffeqarpoq. Sunalu tamarmi naaffeqarluni. Inuuneq aamma taamaappoq. Nalliuttuni ullunilu pingaartorsiorfitsinni pilluangaarnitsinnilu avatangiisit illernartut akornanniittarpugut. Taamatullu asasagut toqungaagata aliasungaarluta naggammik qaniortarlutigit. Amerlasuut inuunertik aallartillugu aamma kuisittarput. Kuisinnerli una qanorpiaq paasisassaq. Atertaarniarluta kuisittarpugut. Imaluunniit Naalakkatsinnut Guutimut qitornaalerniarluta kuisittarnerluta. Godmorgen. Goddag, goddag. Ullumiu. Suu, ullumiuvoq. Qanoq? Kingulasiit. Sumi kilisissagama. Ulipilaarpoq. Aap. Taava timiinnaallu iserlunga. Kilisissaat. Nå. Susoqarami-aasi. Tammia sungiusartoqarami, imaluunniit qanoq. Atortukorsuatigaa qimaannarsimaaq. Morning. Qanoq? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Ja, ja. Ja. Noqartarneratu soorlu palasi. Ataatsinut tamaavisa oqarfiortoreerpakka portøri. Annaassisup oqaluffianukaassagaa ulloqeqqani. Johnny, taava ulloq ullumikkut qanoq ingerlassava? Soorlu oqarnittut ataatsinut ilisissuunga. Aap. Kisianni aamma allaffissornertai ilisinnginninni isumagisussaavakka. Soorunami aamma qimerluulaassavara oqaluussiara. Ja. Ukkasunnuku sanagakku. Ulloq palasimut nalinginnaasoq. Tassami qanoq nassuiarneqarsinnaava? Ulloq qanoq ingerlasarpoq? Ulloq ingerlasarpoq tassa suliassat assigiinngitsut soorlu uanga atorfigaqarneq provsteqarfik. Provsteqarfimmi suliassat, allaffissornertai taava suliariniartarpakka. Piffimmiit piffimmut assigiinneq ajoramik. Soqartuarami. Tamatuma ullumikkut eqqarsaatikka ilisinissamiipput. Aap. Taava aamma tussiutilerusussaavunga sapaammut. Aqagu tallimanngornermi tassami freerfigissagakku. Feriarlungalu uterama maani ingerlarsuinnaagallunga suligaanga. Ja. Tumi puusterummaqalaarneq anersaartulaarnissaq pisariaqartarpaa. Soorlu kuisitsinissaq eqqarsaatigalugu. Kuisinissannut qanoq piareersartarpit? Tassa taanna ritualitsinni allassimareerama qujanartumik. Qanoq iliussanersugut oqaatigisassartaa taakku oqaatigiinnassavagut, atissaa paasiinnassavakka. Qanoq ateqassanersoq nuunuarannguaq taanna. Utaqqisaat takkunnut iula. Kina? Lars Luger. Nå, oqariarit normussaajuna aamma piareersartussaallugu 1361. Sunaana piareersara? Sanningasoq normussaajuna puiguleraluariga. Portøri tigusaramikku. Taava sanningasumik ikkullugu. Taava massakkut sapaatiuppat mut tussiutissat piareersalerpatit? Ja, tassa. Ja. Tussiuterpaalukasiupput. Ja. aqqaniliussapput. Aalagiarneq. Tassa sisamaapput. Taava katittut marluk, kuisittut marluk, nerliviit marluk. Taava tussiu aamma kingulleq. Taava katillugit aqqanillit. Taakku. Tussiarsuaassuugut ajunngilaq. Pilliarutivillugu immaqa naalagiaq naassap. Hallo. Hej. Hallo, Anne Sofia. Hej. Goddag, goddag. Goddag. Qanoq? Ajunngilaq. Aap, taali qujan. Hej. Kuisissamaartoq. Ukua pinnguarilaassavigit. Siullermik immaqa Anne Sofia Imiina nammineq ilisaritikkaangama. Qanoq ilisaritittarpa? Kinaana Anne Sofia Imiina? Anne Sofia Imiina. Avanersuarmiuuvunga. 28-nik ukioqarpunga. Immaqa Qaanaarmiut tamarmik arnaaqqamik taasarpaannga. Tassa sapaatiuppat kuisitsilerpusi. Ja. Qanoq piareersimatigivisi? Piareersaruusarpugut. Nerisassat isumagereernikuugatsigit taakku arnamuillaat. Atisassai aamma piariikannereerput. Annoraaq Qaqortoq atussavaa qarlilerluni qernertoq kameralerluni. Aluu, Avataq. Aluu. Goddag, goddag. Goddag. Ajunngilaq? Suu. Ja, ja. Soraarpoq? Suu, soraarpoq. Ja, ja. Kiisami. Ullumi sulerivisi? Ullumi containerini imaajaavugut. Atuakkugut imaajarpagut. Avatami ateqarpunga. Qaanaaminngaanniit, Qaanaami inunngorpunga. 1981-imi. Aprili 8-ani. 2011 tungaanut Qaanaami najugaqarpunga. Taava 2011-imi kujavarpunga. Paneqarpunga erniaraqarlungalu aana inunngoqqammersoq. Kuisitsinissaq tassa naarmioraluguli kuisitsinissarsi aalajangutereernikuuarsi ilaa. Imatut eqqarsariarfeqanngilasi immaqa kuisissanngilaq. Immaqa tassa nalinginnaasutut tassa pissusissamisoortutut isigivarsi taanna. Suu. Kuisinnissaa. Ilaa. Aajuna mammaleqiuguima. Una kuisinneq illit qanoq paasisarpiuk? Asukiaq imatut itinerusumik eqqarsaatiginikuunngilara. Aatsaat aperigavit eqqarsaatigilerpara. Immaqa siulitsinninngaanniit taanna ingerlaaginnarpoq tassa. Taanna. Inuit tamatta ateqarpugut. Kalaalerpassuusugullu oqaluffimmi kuisinnitsinni atertaartarluta. Unalu nukappiarannguaq allarpassuit assigalugit kuisinnermini atertaassasoq angajoqqaavisa aalajangerpaat. Kuisinnerliuna qanoq isumaqartoq? Kuisinneq isumaqarpoq tassa annaanneqarnerput. Jiisusip toqusunik makinneratigut uagut aamma ima tassa neriuisaqalerpugut tunineqarlutalu imaat anersaamik illernartumik imikkullu ernioqqissitaalluta imeq ilaa atorneqartarpoq kuissummi. Ernioqqissitaalluta tassa nutaatut inunngortutut ittarpugut. Taamaalillutalu tassa Guutip qitornarilerluta. Tassa tusartuartarparput atortarniassammat, kisianni tassa meeraq atserneqartussaavoq ataatsimik ukioqalersinnani, kuisinngikkaluaruniluunniit. Tassa kuissummi annertunerusumik pisoqartarpoq atortaarnermi. Ateq soorunami pingaaruteqaraluarpoq, kisianni tassani annerusumik pisoqartarpoq erlinnarnerungaartumik. Soorunami aperineqartarpoq meeraq qanoq ateqarpa. Ila tassa ilumiunnguunnartorli ilaatigut atsiisoqartarpoq imannak ateqassooq. Taaguuteqarnereerlunilu ila. Taava tassani taamaattumik aperissaarnikuuvugut meerannguaq qanoq ateqassava. Aperisarpugut meerannguaq qanoq ateqarpa. Tassa atserneqarnerunnginnami. Kisianni tassani meerannguup soorunami atiitaaneqartarput. Taannarpiaq pineqarmat meeraq. Nunatsinni innuttaasut 94,4 procentii kuisimasuupput Kalaallit Nunaannilu ilagiinni ilaasortaallutik. Siorna 2018-imi kuisittut 659-iupput, 2017-imi 827, 2016-imilu 683. Ukioq manna januaarip aallaqqaataani kisitsisit nalunaarsukkat naapertorlugit nunatsinni inunngorsimasuni innuttaasut 1193 ilagiinni ilaasortaanngillat. Tassa imaappoq kuisimanngitsut imaluunniit kuisimagaluarlutik ilagiinniit ilaasortaajunnaarsimasut. Hallo. Nå, qanoq? Ila, portøjinikkami kinguaattoq. Napparsimavimmiipputit aatsaat. Siortoq. Qanoq ingerlava? Kikkunartorsiortunnguakkuluupput. Tassa. Tassimiipput. Ajunngilaq sianeqquiuk. Aap, ajunngilaq. Aap, aap, tassa taanna tusaamavara. Aapi. Imaannaanngitsorsuupput ulluinnarni suliagut tassa. Suleqatit arlaat oqaloqatigaluguluunniit immitsinnut ila qanoq oqassuugut. Immersoqatigiillutalu imaarsaasarpugut misigisimasatsinni. Soorlu ila palasimi. Taamatut. Taamaaliunngikkutta ulikkaartoorluta intuitussaagatta iluarunnaarlutalu. Aina. Ila. Taanna kuisittoqaraangat oqaatigisarpara ilagiissaallugit. Kuisimasoq ataataarnerulluni anersaallu ilisimassavarsilu aana meeqqat taassuma tungaanut ileqqussarsi suli meerannguulluni angajoqqaajuartoq. Najorussiuk kristumiut meerartaasut ajoqersorneqarnissaa isumagissavarsi tassa taanna. Qanoq illit palasitut misigisarpiuk soorlu ilagiit una uani oqaatigineqartut, oqaatigineqartartut qanoq paasitigisaraat? Immaqa uani allassimariarmat taamaattussaannartut aasiit ullutsinni ila atuagassaannartut paasisimassavaat ilagiit. Soorunami ilannguaqartarpoq paasinnilluartunik. Ja ullutsinni taamaanngimmat, taamaammat misiligaasarnerit tamakkua pisarput aamma ulluinnarni. Kuisittoorniartut soorlu aperisarput telefonikkut qanoq pisoqassaasussaagut. Taava ila uani ersareeraluartoq. Nammineq aamma naalagiartarsimasuugunik takusarsimassagaluarpaa qanoq kuisinneq ingerlasarnersoq. Taama ullutsinni taamaakkunnaarnikuugamik ajoraluartumik. Aamma sapinngisannguarput tamaat soorunami qaaqqullugit ilinniartittarpugut. Taava imaannerluni kuisitsisarnerup isumavii annerusumik paasivinngikkaluarlugu kuisitsineq taamaattussaannartut isigineqalersimanerluni. Tassa taannartaa ilumoorami. Kuisippat isumaqalissappat aa tassa immaqa sinneq imaattoq ila isumavissanngilara periorsarnissaa kisimi. Taasinnaavoq palasi ilinniartissavaa ila tamakku soorlu. Taamaattorpassuarnik nalaataqartaratta. Taamaattumik ilisimatinniarsarisarpagut ukorsiinnguinnaq aamma kristumiuuvusi kuisittarput ila meerannguaq kristumiutut ileqqu aamma ilinniarniassammagit. Ja. Taava taamannak ilagiit kuisitsinerinnartut imatut annerusumik isumaanik eqqarsaateqanngittalersimappata arlaatigut immaqa palasi qaammarsaanerusariaqarsimassagaluarpa immaqaluunniit. Tassa taanna angerlarsimaffimminngaanniit ila qangaanerusoq angerlarsimaffimmi ittuusoq isumaginnittaraluarpoq. Kristumiut ileqquanni ilinniartitsissalluni ilaqutariinnut. Kisianni ullutsinni qaammarsaaniarneraa taanna ila palasi suliassarilernikuuaat. Ullutsinni ila ussernartorpassuit akornanniippugut massakkut. Ja. Imatut amerlangaarmata oqaluffilluunniit ila soqutiginerunnikuuvoq. Kristumiutut ileqqu ilikkagassaralugit tamakkua ilikkanngitsoortarlugit ilannguisa. Tamatuma qaammarsaaneq taanna siunissami suliarisassatut ippasipparput. Ila ilinniartitseqqinnaraa taanna. Qangatut. Ja. Ilagiit oqaluffillu ilumut soqutiginarnerulissuppata taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Taava tassa ila arlaatigut ilagiit sinniisai peqatigalugit tamanna eqqartortariaqarpoq qanoq iliorluta taanna nutartersinnaagipput. Nutarterutsigu inuit tusarunikkujaat tassa noo soqutiginnilissapput. Imatullu pisoqalermat taava aggeriarta sulersunngooq. Tassa ullutsinni inuit taamaammata. Arlaannik pilerisaarutinik immaqa tunigutsigit aggertalissagaluarput. Immaqa ilisiartulersunga annaassisup oqaluffianut. Piareersimavutit. Tassa piareersimavunga. Ulapinnalaartarami takanna aamma ilisissagaangatta. Inuppassuusaramik. Takussuu. Nå, manihiveqanngiuttugut luunniinnaamik, kamakinnianilta. Bye bye. Aanaasiin. Atisassaai, nunutsit atisassaai. Nassiussimagai. Nå, sapaatiuppat ernisiatik. Ja, atisassaai. Suu. Ane Sofia, kuisinneq ateqattaarnerlu aamma taakkua eqqartulaariarutsigit, ernissi kuisinnagu ateqattaartiinnarnissaa aamma soorlu tassami blandt periarfissanut aamma ilaagami. Taanna arlaatigut eqqarsaatiginikuuisiuk, kuisinnagu ateqattaartiinnarnissaa? Naa. Takorloorsinnaanngilara kuisinnagu ateqattaartiinnarnissaa. Soorlu? Immaqa Eqqumiippallaassaqaaq kuisinneqanngikkunik atertaartiinnarakku. Immaqa asukiaq uanga imatut atertaartiinnarlugu takorloorsinnaanngilara uanga immaqa pingaarneruvoq kuisitsilluaannarlugu, oqaluffimmi kuisitsillugu. Taanna imaattutsinnik qanormaa. Qanoq taassanerpara. Taannartaa uanga takorloorneruvoq, takorluussagukku oqassaguma immaqa ajunnginnerutippara kuisitsillugu oqaluffimmi taamatut meerannguaq. Imatut atsiinnapajunnagu. Aap. Ja, qujan. Ja. Sukkulertarpit? Naamik, ajunngilaq, taamaatiinnarlugu. Qujan. Yes. Ja, qujan. Ilisarnaasertarpaatigut kiinnak sakissakkullu. Tassa illersuutissatsinnik immaqa taamaattoqarluinnarpoq. Aappaassiuk qujagiinnarpara tassa kuisinneqarnikuugama. Aap. Iluaqutigilluartarpara ersileraangat soorlu. Immaqa tassunga tunngavallaanngikkaluarpoq kisianni eqqaalaarusuppara. Soorlu ersileraangama kuisinnikuuvunga. Uanga imatut eqqarsarpunga atertaartunnguaq nuannaarutigalutigu. Tassa atertaarmat. Immaqa oqarluaannara qanoq oqassaanga, immaqa oqaruma tarnia uteqqimmat. Tassami. Ilissi soormitaava una atsiussinissaq aalajangersimagassi? Immaqa oqaruma uani isumaqarami atsiussineq. Tassa. Atsit immaqa tammartikkusunnagit taamatut oqarluaannara. Ativut ingerlaqqinniassammata. Ka eqqarsaatigineq ajorlugu massakkut eqqarsarnat. Aap. Imatorsuaq eqqarsaatigineq ajoraluarpara. Ila soorunami atsiutissagipput. Tassa immaqa soorunami immaqa nalunngilarput tamatta ilaquttagutsinnik peeruttoqaraangat meerartaaraangatta tassa eqqarsaatit siulliit taakku takkuttarput. Tassa uanga taamatut isumaqarpunga. Uummateqarfiginikuullugit peerukkaangatta tassami ingerlateqqikkusullugu taama. Ja. Qanoq pinerpoq. Aamma taqanngitsoq. Nunnequtigama. Atsiisarneq immaqa pingaaruteqartupilussuuvoq nunatsinni. Sualummik ilaqutariiussutsit iluanni aaqqissuussisutusooq aamma atsiisarneq, immaqa ilaagami. Immaqa ilaatigut soorunami inuit atsiinnginnissaminnik aalajangertarput, kisianni kulturi taanna uummaaritupilussuuvoq aamma nunarput tamakkerlugu illoqarfimmiigaluarpoq nunaqarfimmiigaluaruniluunniit, atorneqarnera suli kulturi taassuma annertulluni. Atsiineq annaasaqarsimagaanni, annaasaqarsimasunut immaqa misiginneqatiginninnermut immaqa, tassani annaasaqarsimasunut tapersiiniarnermut, asanninniarnermut immaqa ersiutaasarpoq. Taamatut atsiisarneq soorunami atippiuarnissaa taavalu inuup taassuma annaasimasap eqqartortuarnissaa pingaarutilittut atsiisarnermut aamma soorunami inissisimalluinnaqqinnaarpoq. Tassa atsiisarneq iluaqutissartai arlalissuupput aamma taanna kulturigatsigu immaqa ulluinnarni eqqarsaatigivallaarneq ajorpagut iluaqutissartai. Tassani eqqaaginnarsinnaavagut meeraq atsiaasoq arlalinnik asannitseqartarami taavalu sernersorteqartarluni. Immaqa taava ajoqutissartaat taaneqarsinnaavoq, meeraq arlariinnik perorsaasoqarsinnaagami imaluunniit immaqa nukatsitsivallaarneq atsiamut pisinnaasarneq. Godmorgen. Good morning. Tunngaviuk. Suu. Soorujooq. Nukittukussaasama. Ajutoorpa? Testinut anisinniaraluarlunga. Vinteri sulimuinnaq. Kuisigut atugassaq. Ja. Tassa ullumikkut katittussat. Kuisittarput. Ja. Qanoq piareersimatigivit? Piareersarnikuuvunga. Oqaluussiassaaq siilisussaavunga. Usi. Sapaatip akunnera assut ulapaarfiunermi malinnaaniarsaripiluarpoq. Godmorgen. Atuagassat. Atuagassat. Aa. Tanna qassinngorpa? Quleqali. Suu atuakka? Atualikka tammaavik. Suutungaani isiginnaar. Aallarimiinngillat. Okay. Kuisitsisussat taakkua naapereerpigit? Suli inuttarsinngilakka. Taava tassa aatsaat kuisivimmi naapissavatit. Tassa kuisivimmi naapissavakka aatsaat. Tuleriarukku. Tutinna. Kuisitsissagaangavit qanoq misigisarpit? Sumiunnikuullugu. Nuannaaginnartarpunga. Kristumiusuut ilaqqittaratta taamatut pilluarnartumik. Nuannarisaqaara. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Hej. Godmorgen. Hej. Godmorgen, godmorgen. Hej. Godmorgen. Hej. Ukua tassa Avanersuarminngaanniit immaqa nassiussaat. Ja, kisianni uku atoratta Kittaminngaanniit. Avanersuarmiunngilaq. Avanersuaq uku Kittaminngaanniit atukkat. Taamaallaat. Annora. Ja. Hæ? Kuisitsisussanngorlusi. Qanoq misigisimavisi? Nuanneq pilluarnaq. Pissangavoq, qilanaarpugut aamma. Naamik taanna kavaajunnaara. Qanoq oqassanerpunga. Qilanaaqaanga assut. Eqqaamasassarpassi ilaquttat angusinnaanngitsut. Ane Sofia, illimmi qanoq misigisimavit kuisitsilerlusi? Pissangaqaanga. Assut. Aamma qilanaarpugut soorunami. Pilluarnernerup tikittaqattaarpaanga. Kiisami ulloq nalleqaaq. Ja. Pissanganarami saajungajappoq. Takulla. Saajuppoq. Ole, illimmi aamma pissangalaarpit? Qeratannarpara. Isilerpugut. Kuisitsinissaq sioqqullugu katittoqartussaagaluarpoq. Katittussaraluilli takkutinngitsoorput. Katittussallu isileraangata atorneqartartoq paatsooqatigiinnikkut appittoorneqarpoq. Unnersiutigineqarli Guuti Naalakkatta Jiisusi Kristusip Ataataa naakkinninnersuani naapertorlugu, Jiisusi Kristusip toqusuniit makinneratigut ernioqqissikkamisigut neriuisamut uumasumut. Qinuniarta tamatta. Naalagarput Jiisusi Kristusi ima oqaaseqarpoq: Meeraq qanoq ateqarpa? Uusaqqat Asiajuk Utuuniaq William Imiina. Uusaqqat Asiajuk Utuuniaq William Imiina, Diaavulu asiginnarpiuk suliaalu tamaasa qanoq issusialu tamaat? Aap. Upperpit Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut qilammik nunamillu pinngortitsisumut? Aap. Upperpit Jiisusi Kristusimut Guutip pernituanut Naalakkatsinnut taanna anersaakkut illernartukkut ilumiuneqalersoq, niviarsiamiit Mariamiit erniusoq, anniartitaasoq, Pontiusi Pilatusi naalagaatillugu sanningasulimmut kikiattugaasoq, toqusoq ilisaasorlu, toqusunut aqqartoq, ullut pingajuanni toqusuniit makittoq, qilaliartoq, Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq, tassannga tikiuteqqikkumaartoq, inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit? Aap. Upperpit anersaamut illernartumut ilagiissoqartorlu illernartunik nalinginnarniittunik illernartut peqatigiissut ajortit isumakkeerneqartut timigut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik? Aap. Taama upperisaqarlutit kuisikkumavit? Aap. Uusaqqaq Asiajuk Uuttuuniaq William Imiina, kuivakkit Ataatap Arnarullu Anersaallu Illernartup aqqani. Amen. Eqqissisillisit. Amen. Uusaqqak Asiajuk Utuuniaq William Imiina. Nuummi ukioq manna kuisittut 123-raatsit. Kuisinnissat ilaquttavit pissangatigisimasaat nalliussimalerpoq. Inuunerit aatsaat aallartilaarpoq. Siunissarlu nalunartoqaqisoq maanna appakaaffigisat qanortoq iluanaarfiullunilu qaamasuugili. Imaassinnaavoq kuisinnerup isumaa ulluinnarni annerusumik eqqarsaatigineq ajoripput. Qularutissaanngitsorli tassaavoq tamatta ateqaratta. Kuisimagutta, kuisimanngikkaluaruttaluunniit.